chwarter gan Harry Owen. Yn disgyn i Ben Armon sy'n gweld rhediad Owain Jones. Ergyd gynnar gan Owain Jones. Sydd lawr congwdd o Jack Fflint yn y gol. Cystadlu efo Greg Walters unwaith eto. Fyny'r cae gan Dylan Rees yn y diwedd ac mae Owain Jones ar garlam. Peniad pwysig nôl. A mae Owain Jones yn cael blaen i droed iddi. Nath peniad Harry Owen ddim cweit cyrraedd ôl at y golwr Jack Fflint sydd yn llorio Owain Jones. Mae'n gic o'r smotyn i Hwlffordd. Ben Armon lawr y canol ac mae Hwlffordd ar y blaen. Llai na 5 munud wedi chwarae. A'r gic o'r smotyn yna. Yn rhoi mantais gynnar i'r tîm cartre. Ben Hughes. Lledu'r chwarae allan at Sanogo. Llithriad yma yna. Yn disgyn i Owain Jones sy'n ergydio bellter. Hwna arbediad gan Jack Fflint. Oedd rhaid iddo fo ymestyn am hwnna. Y bel di disgyn yn garedig i Owain Jones. Hwna ddim yn ergyd ffôl. Cael McCarthy ar gic gornel. Teg at Owain Jones! Ac mae wedi rhoi yng nghefn y rwyd gan Greg Walters ar yr ail gynnig. Peniad rhydd i Owain Jones. Greg Walters o tua Llathen allan. Dim camgymeriad ganddo fo. Dan Hawkins ar gic gornel. Teg at Lee Jenkins ar y postyn pellath i. Allan gan Ben Wyn. Cyfle arall i Corey Shepherd. Roi'r bel yn y cwrt Cosby. Shepherd yn ergydio hun. O, doedd hwnna ddim yn bell. Jack Fflint y golwr yn poeni am eiliad. Bod hwnna'n hedfan mewn i'r gornel ucha. Ergyd dda gan Corey Shepherd. Lambert. Fyny'r cae chwilio am Elliot Reeves. Cyffyrddiad gwych yn fanna gan Elliot Reeves. Jonsian yn y cwrt Cosby a Jonsian yn rhwydo. Symudiad gwych gan y Fflint. Cyffyrddiad Elliot Reeves, mae rhaid deud yn un rhagorol. I ddod ar bel na i lawr. Ac yna i gosod i lwybr Florian Jonsian. Dim camgymeriad ganddo fo. Wrth rwydo i ail fo yn y gyngrair y tymor yma. Mae'r Fflint nôl yn y gêm. Allan at Luke Marriott mae'n mynd. Marriott yn aros am gymorth, ond Lee Jenkins yn cipio'r bel. A Jenkins fyny'r cae. Mae'n dal i fynd. A'r bas tuag at Fawcett yr eilydd. Arbediad gwych yn fanna gan Jack Fflint. Nath wneud i hun yn fawr. Ergyd Fawcett fel petai o'n sleifio mewn i'r gornel bella na. Ond coes Jack Fflint yn y ffordd. Teddy Mfuni, nôl at Harry Owen. Cyffyrddiad trwm gan Jake Phillips yng nghanol cae. Mae yna gyfle fan hyn i Hwlffordd. Ben Armon yn mynd i hun. Lawr y dde ac yn croesi. Mae'n cyrraedd Ben Fawcett yn y canol. Fawcett yn gwneud hi'n dair. Camgymeriad yng nghanol cae gan y Fflint yn ildio meddiant. Chwarae teg i Ben Armon. Nath wneud y gwaith caled. O gario'r bel i'r cwrt Cosby cyn canfod Ben Fawcett ar eilydd. Ddim yn mynd i fethu o fanna. Mae gan Hwlffordd i mantais nhw o 2 gol yn ôl rwan. 3-1. Cael McCarthy ar gicrydd. Mewn i'r canol, y peniad. Ddim yn bell dros y trawst gan Ben Fawcett. Bron iddo fo gael ail yn fanna. Lee Jenkins ar tafliad. Ond Fawcett yn gwneud yn dda. I ennill hwnna. Fawcett! Ergyd isel. Mae yna bedwaredd i Hwlffordd. Chwarae teg i'r ymosodwr. Nath o greu'r cyfle yna i'w hun ar ymyl y cwrt Cosby. A chadw'r ergyd yn isel. Mae'n 4-1. Mae'r eilydd Ben Fawcett sydd wedi cael 2 o'r rheini.